Energia pulita per usi diversi. Al minuto 27:52 realizza la seconda.